jiu-baang doic, mbuo haih daaih duqv taux naaiv daaih jomc jienv bieqc mingh. Maaih deix mienh gox mienh, cietv betv ziepc juov ziepc, zaux mun jienv butv jienv baengc, caux daaih taux naaiv. Naaiv weic jienh fu-sux Ziouv. Weic zuqc Giduc gorngv dongh mbuo yietc zungv dongh mbuo maaih mbuo mienh gox mienh fai mienh lunx mienh mbuo daaih duqv bieqc norm wuic, liuz mbuo hnamv weic mbuo, mbuo nyei maaih lamh hnamv oix duqv nyei yietc nyungc. Mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei yietc nyungc, mbuo maiv oix ndortv buonv. Hnangv naaic nor mbuo cingx daaih haih jienh. Buatc maaih dauh, mbuo buatc maaih ziex dauh mienh gox mienh baeqv fongv jienv cie, zueiz jienv cie daaih naaiv. Deix nor oix zuqc bun mbuo mienh muoz, mbuo mienh lunx mienh, bun mbuo mangc wuonc deix. Mbuo zuotc deix ninh mbuo nyei sienx fim. Baac daaih daaux nqaang daaih mbuo zuotc yiem Ging-Sou, ninh mbuo zuotc deix dongh mbuo mangc jienv deix mienh gox mienh mbuo mingh ndaangc nyei mienh, zuotc deix ninh mbuo nyei sienx fim. Mbuo hoqc deix yiem ninh mbuo nyei sienx fim, weic zuqc ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv. Maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc? Maaih lamh hnamv oix duqv weic Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac wuov, mv haih piatv. Baamh mienh laengz waac bun mbuo haih piatv, haih tiuv, haih goiv yienc. Tin-Hungh laengz waac bun mbuo maiv tiuv, maiv goiv yienc. What's up, Sonny? How's it going? All right, let's get it. Lord, here I am. And the waves are crashing all around. I need you, God, and I need you now. Rescue me. rescue me. Rescue me. Jesus, rescue me. Amen. Last time. Hey, buddy. Lorz haaix jiex maah? Lunch nyanc loz-aqv oc. Chào chào. Sao sao chào? Last night somebody was snoring. Huh? Yeah, yeah, did you see? Smells good. Any milk in here? Smells good. Yes. Hey, what's up? Go, go, dude.